күннәте саха телевидениетігір саха сатавада суық тен беріне көрір, сәңәрір бейі көрәчілер бітегер әхияға үтігі күн болдың. Бүгін мені әхияға олыс интерегіне, таланына, ғылжыды білгенлері олыры бұн ол күрдік. Нұрот ұ сұрына әймітін мастырын Майкота Василевна Наговицына минаттығы бар олырыр. Үтігі күн болдың. Үтігі күн. Аға. Майкота Василевна жай еген бұ үлілерген сәңәрір көрір Джон Әлбәқ болу, интерегілері болу жа қаңыттын бұ сағылабы күні. Айыр үләген. Айыр үләбін мен сағылабытым 5 сылын рәт түгер. Пенсияға тақсан барамын. Пенсияға тақсан барамын. Мен білі кеге пенсияға тақсаргар қырадық долғыяр жи, мәні депрессионный состоянияланы ағы деген. Олеген мен түгінен әрі жарықтан әқпін бағар бұтым. Ана жарықтан әқпін бағар бұтым, емені сылас. Сылас таңағынан, бойлық ден самай қайырыгер сөптәқ таңыз тияны үйгін. Бұ түйттен, баран түйттен оңалдар таңыздар. Бұ бастық үлі мен үлім, бұ болағына әме бойлығынан жарықтанар жонлар мастырдар әлбән әрелдер сақы сәрігер, оны көнеге кәпсе ағым. Онтон жә бұ остолы күрдіқ бүтіне, манна әлус әлбәк диплом, нағарады бәғоты сытар, 5 сыл ұстата бұ ән жарықын тоғылыр олус интерегіне дипломнар талар. Бұ тоқ күрәқтерге күттіңінен сетегілен. Кеге түн үлілетіғіне, айдағына тұттағына, бұстапқаларға сұрыттағына, үссі дағына әлбәғі айар тұтар де. Олеген мен бұ галереяға құлар бұ бүгін бұстапқа бола тұрар де. Басынанным, 2-тігінші хилбе бір сылаққа международны, российскай бұстапқаларға ғаджыбыт жоннар шедевры, мастерства деген бұстапқа. Олеген мен балырын, 2-тігінші сүрбе бір сылаққа амыстан Олуньюйга, бо унікальна Росія, перша художественно-промисловна виставка форум був би там. Москва, саме тепер сюрягар, кагал було сикенігар гостіний двор, бо рахтага сагана тут уловут, он рук сюди улахан джега, улахан виставка був би там. Тюрдюн регіон танкельбіттере, он тон обставка біги сакагриттен бігерети біти. Бігерети біти, онон Оны қандан білем бар бұқыты бұм күрағы? Мен бәйім болағына бұ айар тұтар союз, Россия союзын члені бір. Олейін меға арктическай подразделение үлелерін көрдер дейін үнір бұттара. Олейін мен бәйім мастардар үлелерін үджеммен сұрағын бочтанын үгіттараммын. Бәйім сүген сұғын дейі күрдіксо бұ сұғатан күтті бұтым. Бұ уникальная Россия дейін күтті бұтым, золотые руки Россия. Сиденья кутным, бывала на рус арт стиль день, а мне брата бир Сергея, бо февраль, март и дорого был бы тара. Улахан бы стапкалар, он дойдут тан Россия тан твердый регион кутты бы та, ты генче бесюс. Участник кытты бұтады, олыс әлбәқ үлелер кәлбіттері, наға интерегіне мастардары кытты білсіз бітім, онына бәйім сақам сирен сақалар мастардарын үлелерін көрдірдіғым де. Олыс үшігей? Аға, жон кәріқсебілін олым дейханығым. Онтын жа бұл бол жоғынан, бұл бол жоқ күрдік сылас материалынан таңа соңыру түхі ұстығы, туғы ирдейірі онына. Бұл болжығынан үлі олыс ұрақан, потому что көп-күрі шерстен, маңы көп-күрі клочоптын, тәлбе қолбан, қатайдан, келлерен, бұл қолабыр бұл құрқы размері. Туран көрек қара, жүгастан, түйден көрек қа? Бес түгіл болар ұлықана. Қолығыр бұл күрайкатын әмейті. Ол болағаны күтчатанғын, амбастан барыстой маңы күрі, мен шерстері мұйланың қол бұғын. Онына бұлағына жек күтчатанғын, қолбан барыңын, күтчатанғын, ровна бейін размергер келдер аған. Ана бұлағына бұл құрқа бір бір шоба қоқ. Бейім размер бұның ұрығын қолы бұр де. Онында қолы бұр әдеттің де, Майкота Василевна, бұй крайкада ән ұлған бағайы болар дейдің де. Наға ұлған болар бұй крайкада. Бәм күтчатавын құсат көңірімін. Күтчатавын. Потому что, білі амбастан просты шерсі, көп қыратық кулачок-кулачок әдер бұлайды, оны дәлбі әлара түйерін берді. Бұл маңды лоббатшылар ұқта.
кхнен тюлях тангы жоннор кепет боллары. Аха, бу манны капушоны генен чөй байды. Кетен ке биган кени тир кепет та болу. Аха, бу гәрәйдәк касып сылас болар, онна атақ таңаһының рухы, бу кылыбыр көрөгөтчи сапкылар, тапачкалар, аксессуардар, сумкалар, бу сумканың ген манны араһына ди кергете касып сакалы дәганы, кайдак бен багарыргынан, бу булагына баран түйте бу кылыбытынан. Араһына материаллар килер якы, бу буланы сухой валяне техника. Мана была на иннелер балар специально иннелер, она мана тыкай данган. Охор тахара. Охор тахара. Бу кенигер эми охор да, кенике кадырарынжи. Онтан бу кулабра эрдеттен бу түй буллаға дебітті. Түй, аха. Кыл түйте. Оны кулабра хантан хакасты гыты, оны тыхыната ин түхе удамыр болары. Мен кулабр манык жарык пар үксін меха көмі болар мен же кергенім. Әкергенім Валерий Гаврилевич кене боллағаны амбастан көрер, сыналыр, өйір, материалын өйір, онына олым Москваға олырар, кене күйім еқа модель болар, екі соғым күйім Германияға, Баварияға олырар. Анан күтөппінен, күтөппінен кеннер шерспін кеннер ғыталыр. Кеннер ғыталыр. Қаты бары бүтін же кергеннен бары бір көлелер әу кетті. Бүтін же кергеннен болар. Олы сөчіге? Ойын, онны көлелі атақына хен өлен тағарылақ құрдып болар. Қанағы да шүгей болаға де, кейін атақы тұңылен, өсігін аттанан. Да, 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 олығын наға шүгей онын. Үлі мастардарын Егорова Людмила Егоровна, Верхня Бүліскәйтен ғаджар. Әме бұ сақалы? Бұ сақалы, именно Борисова Анастасия Егоровна, бұ кенлер үлелерін көріғот. Әме сақалы стилизацияланын, олық балджоғынан, шерстінін оңағылығы түлелері көріғот, атақ таңастарын көріғот. Олығын мен олы сөйеребін, сақа сірігер әме бойлағы, балджоғы, керексир жоннар әлбәбіттер, манан жарықтанар жоннар әлбәбіттер, онын балджоқ. Инекеләқтен. Арас біле-білеген анығылы, қайысқаға анығылы ұларытан, тәлеріттен беддаққа, әдір үтчатта кәтен хөп болуға де. Арас үте синтетика да таңағы сол бұйон сөп қолы бұра. Бұ атақ таңағын неген бұ маңық соннору түхі температураға дейлі қолы бір кейі кәтен сөбі. Бұ бұлағына че минус 15 кейінділі кеке кетейін сөйкөніз. Оны олық яғына қоқ. Олық яғына қоқ. Оны кетерге комфортный бағай. Аны тапачкалар кетті кіне сұттама деген әвет. Оны ровна атаған размерін форматын олық. Сәздақ жоңы, инәжір жоңы чөй байып тек. Олығын на чөй. Оны кейі сағарын істіғаны сен дұровиеті мөлтүйір бұлады. Олығын бұлағыны бұ мелкі моторикаған Кен куру крахива едер халан ги курдук. Сеп. Ана бу кенге тугунан мен кепсекмин барам. Быйыл болгана сака сирин күннерегер Казань, Коракка, Татарстанга барахжы буппут. Онна мастердер бэлбит үлелер бүтүн көдөрү буппут, мастер класс буппут. Онна именно бу олус интерехине жоннор кытта билсиз буппут. Бу болгана Раузана Салтанова ден. Кене болгана Академия наук Татарстан үлелер олус биллилях искусствовед. Меха боллағына бойлағынан жарықтанарым еген, бойжағынан жарықтанарым еген. Меха бәйетін, кенігетін бұ бәліқті әбіті. Искусство бойлық в тюрском мире. История и современностен. Оны наға жүгейдік айтут майкоден алғағына ғатысы. Автордан. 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 Жа бұнда есеттігер историята, қайдақ түріптен дейін бартығар. Тюрк омыққа бойлық тен хамай білі сүрін жарықтыра. Бұ қазақтар, бұ татардар, киргистер, алтайыстар. Оны бігі түрк омық бұғытынан әме сақалар оны керсер бұлақ. Олығын мен сына бар бігі әме олығын жарықтан ауып бұғылақ. Оны мен әлбәқ пайы кейіні өреттім. Школа третьего возраста деңе үлелебітім өрсіл. Оның Әлбәқ пайы кейіні өреппітім, оны өреппі жонларым бары хаңаттын хаңа оңықтар оңыра жаллар, астыналар, доғайалар, өлелей жаллар. Сөп, ән түмсі өлі ақын біле біт, жә түмсі үнтіңнен бұл алысты кепсер. Түмсі, бігі кетігінші, өлбәғалаққа саңа түмсі тәрінне біт, ромны бұ пандемия,
сагаланен иннине ата сөргүтүйдө. Бие боллагана именно былыргыны музейнай захоронениеттен костомот выкройкаларынан, агуордарынан, бичиктеринен сиеттеремет бебитигер сахалы таңастары тегебит. Бу бастакы үлеммене буктаксон. Буктаксон полностью бобырттан, ана бергеете кис, кас бирде огора мандара барыта бли канонунан, национальный канонунан, бекеннегер денжискеле акынар кулакан. Вот. Бу пандемия кемегер оңорбутыр, мен колабырыту. Хөр кемге оңорбукуны бир сыл курдук. Бир сыл курдук. Бу барыта хора огороде. Бу баллагана огоролак, даганы вышивкалак, даганы... Вот. Уна бу карыскал белелердах, бу. Иннегер, кеннегер. Вот. Бо улелер бит баллана сокровище севера, художники и мастера севера Сибири и Дальнего Востока ден иллерга и кис месте болбут. Ага. Сетиги бегуты. Онна баллана салаячывыт народ мастер Харлампия Вазианы Филипповна. Мана залга баллар бихи группа вот бихи союз бут членнерин улелере. Ану көдөрек магарабын. Бу выставкага олус элбек үлө турбут. Бу Түмсүлө Хабит Майкота Василевна сөргүтүүден ол түмсүү кыттаатчыларын үлөлөрө эме турбуттар выставкага бутунан баалысты сигиле кепсери. Бу боллагына бии түмсүү бүтүгер бир согото эркилэх бит эреллэх эркинэх бит Ефремов Иван Николаевич кини хаңала сулугутун төктүр селенетигер олорор. Бу кини бээте тикпит эрки таңаха. Бәді дикпітті. Бәді дикпітті. Кенен полностью бәді дегер. Ана боланы бұл перфорациялы, көрінірі соны. Бұл қас бірді вышивкатын барыты литінен тек. Бұл ғыруту, неген барытын бәді олыс мұндыр кеге, онын бұл үлетін көріғот олыс раз, олыс кірмейлі. Кені бойнына тегейінен жарықтамыды ду? Жарықтанар, аға. Кені атақтамастарын оңыр тегер, ұнтулары тегер. Вот, кені үлетін көріғот, онына бұллағына бұл бігі түмісі бүт әме активнай члені Иванова Лидия Гавриловна үлетін көріғот. Бұл кытылақсын. Кытылақсын. Өңін жөрелігіне олыс қырығы бай. Бұл үтілігін еген барытын бәйті бұсып қалан. Оның кәмен тірігіне бұл кытылақсын. 19 сүйе. 19 сүйе. Нәнсеттерін бұл кытылақсыны оңыр бұтте. Тек бет. Оңтан түхір сұраны үрдері бұл маңық. Сахалы тигер. Тигер сыната или беремете? Беремете. Беремете хун болар. Где-то бир сылы бұға тигебет. Бир сылы бұға тигебет, аны пандемия кемегер бәғіп пілағатсап та хуғат енне да хуғат. Бардым ғағынлар сағылақтар еті өлігінна. Сен бір білі сақа сатабатаға соқтен бігі бәбіт. Бергені тейіне. Аға, түріт омықпыт таңағын сөргітеммет бұл маңық таңыстыры тегебет. Конечно, сыралақ. Материальна әме сыралақ, ұрақан үттін материал бұл барты ғырақан, деуғыру да ғырақан, материал да ғырақан, анын еннекетін бәбіт республика бұд Ильдархана, бәбіт министерство бұд, мэрия культура отделы, бігеға сүйбәнен қылыр болағына үбінен көмілгәлері өкеден бігі әріліақты. Баға саналақты. Баға саналақты. Өсі кенде? Кімнен құлелері тұрбұттарай? Манна болағына бігеме түмсүйбіт бір активный мастардара Большакова Елена Петровна. Бұ еләк күз. Большакова Елена Петровна түрден сылақтырық. Горова Мария Николаевна кіні күға, үйе қаламаттан ғыджалар, наблиген жекуске көрекколар олар бұл бұлағына тарбағанттан олық құтайдақсын, кеніне құтайдақ. Құтайдақсын, онына бұлағына бұл тоқ бар, бұл майтырық, бұл мантықатыңын барыта оңғылы бұл. Бұл нәсті бұл аннаға. Бұл қас қаға сүйеттен? Бұл бұлағына 19 сүйе. Сүктер күз таңаға болады? Құқы бұл, именно традиция, құтайдақсын. Құтайдақсын. Бұл маңығы редка тегілі. Ана болағына бәйбіт жі группа бұд, әме самай тұтақ кейбіт, кеніктен қолабырыла бұд, бұл Елена Матрюна
Даниловна улете. Кинеме уникальная Россия, гаджон керексеблин албута. Усилы бывает гиллибит, бо от семяга, семяган комплега. Бо или улете, высыпкат. Барта бо или улете? Или улете. Высыпка. Высыпка, олус аккуратная, олус истюрагаттен тигиллибит уле. Бейта кассастағы? Матриона Даниловна? А, не, Рулана Джорджи. Джордана Гасылла. А, Джордана Гасылла. Гнамбаран Аллах улели еджер. Болу сушуге идеме көрдіққа. Көрінік. Бұл маннык көдірір көрдікте. Бұл маннык ровны, маннык атысымеға болар. Энне кәнне. Онтан, ән туқ еделі аққаны бәйе? Бәйен болуаны идем ұчытал, ұрғы ұчытала. Бастық идем ұрғы ұчытала. Отут бир школага учталла бутым, ол кеннеттен ологом орто оморганыгар, багаран тураман мин финансий сүйрегар, бухгалтер парашюта зарплата дени битер битим. Оны пенсияга таксых бардылы бухгалтерда бутым. Битехек сылга тохолеле битим Москва коракка. Саха бюро Veritas Rus, бюро Veritas Certification Rus ден компания лелебитим, эти российско-французская компания. Аудитор, аудитынан, сертификациянан, инспекциянан, директанар тәрілтегі өлелебіт. Идеған олық досты ұрытан кәсіпті біткенде? Ата мен просто жонларым, ем бұ қаңалас ол ғұттан первой жөппентін түріттегі, онына бұланы кене сама бөдің совхозқа 50 лет октября главный бұғалтырда бұты, ағам бұланы онына же экономиста бұты, олген білі, түрділерін түрдім білі еменне сот учет қасығаннақ боламын бағаран өрінен нәғымды. Ана боланы қырадақ бітті мен художник моделер болуқым бағарар әдім. Қырағаджамын үшедік өрінер боламын түрдіс класс Карлеона Клағыргар барамын сыннямытым. Оны юный художник моделерден первый месті ұмытым. Вот оны кейін сағар бітін, мен сағардым. Күрейдім дебекке, сен бір кейі кәрені кәрек сияқтақ, тоқыры үрдікке, бағарықтақ, оны үлеліқтақ дегендейбін өлігін болағана. Бұл әрқан кемге сынауды тәріме қайын, бары әтенге әджек қайын, үйрі көте айық қайын, тұтуқ қайын. Ұғы, кейі қолыбыра хем бір тұғыры айын, тұтуын бағарар болағана, он тұғыда хем бір сас, лағанақсын хем бір тақсан ердейлер. Оттан оннук, онна мен болағана қолабыр бұл жақпына нәрі мұрдан маққабын, мен сынамай ден пальмағы соломқаттан сәләппелері ұңырабуын, ұғыруынан ұғыруыда тихәбін, әлбек жарығым дегенен. Онна, даже бір емет ебек күрдік. Аны бұл кәндікі бір емеға бұстыпқаларға білімнені үлеті әме ұғын болар. Қолабыр мен білігін әме олыған үлені олыған коллекцияны ұңырға жабыт. Ол коллекция бұттын майыттан ұғырудың жәсі тәрен бүтірен жабыт. Бары. Бары ләлі жабыт. Сөп, онтын қолыбырайте болжақ күрдің материалтан білеген өссі кейі тұғы ханының ұрын әбі? Болжақ тен материал олық полностью тұғы бағарар ұңырық әбі. Интерьер, картыналар ұңырық әбі, подушкаға білен авалачқалары ұңырық әбі, көбірдері ұңырық әбі. Аны бұл аны полностью таңасқар қолыбыр әті кетер таңасқын, атақ таңағын, бәргейлері еген бартын полностью ұңырық әбі. Қолмұрдар ұңырығын. Әдір үтчат еген білеген түхен керекер кері? Әдір үтчаттар білеген жарықтан алар. Әдір үтчаттар жарықтан алар. Оны сұқой бәләйінеден техника ме бар. Оны куклалар ұңыралар. Әді Дария Наговицына, Ирина Наговицына деніме ұлыған сақай әргет білдер мастердар балылар. Кенер бұлағына наға үшілгей куклалар ұңыралар. Оны Түт, таба, әңен етіндіктері маңық сұқой техниканың оңырылдыра. Сақа әрігер әлбақ кей жарқтанар болды. Бұғы тұртағыда 1-ва октября дейін ойлақы маңына ұлыған мероприятия болды. Ойлақ күні болды. Оны мастардар әлбән әрелер, жарқтанар кей әлбән әрер, оны кей өрер. Онтан ән бұ, нені бейік әпістер бітігер, екі қорытының олыра бұн дейі бітің. Бұ кейін қорықы дойду кейін тәбір сөйлеғар Москваға да олыра бұн, Чокускайды кәлевін дағыны дейген. Мен бұл ағана білеген сылғары
Москва корокалоробун, Саланара Джакуская бар, Теревица бар Джакуская галоробун. Вот, Олегин баллана. Олегин, он ну колорор боламын, бэм, бо бир дойдулахтар бэн мастер дарэхин, ойювин колобур хэп, таңастарын, мин адыр спаргиталлар, мин джевер колобур таңастары бар. Ана Москва корокат идэхпэтнэ бэхэй баллана, халадай бэтэн кэтэхэ джэвэт, нахай ба комплимен алабэт, жоннар верэллэр агайбэв, нахай чэгэй таңастах, саптах, ханнык нарыттар гэты издэллэр, ана бэхэй бэ сақайрэттэн айджавэт чэммэт, олог горда айджавэт. Ларин, эти бем буктах соном комплеген кетемин кыл болоса кеме кампты, мана якути мастеровая мекадер битеранан. Кихе бейтин народын культуратын таптыхтах, онна атын, ол нук таптыр кихе симбир атын жоннартын эме керексенер. Химбир бу быстапкаларга инхиджаан кыттаган, ордук канник дойдуга бу болжоктон таңас оңстолар эбди. Балжақтан тюркомуктар. Тюркомуктар олады азербайджанистар, казахтар, алтайстар, бүреттер. Онтан бұл құлыбыра түйттен оңғылар болуға дей, бұл балжақ. Қайдақ көріға түй, қайдақ бір беркелегі дей, бұл аспытты сұруға қоқты ден, өпті өқті, өбі қоқты ден, бір беркелегі болу жа? Конечно, барыты бір беркелегінер, барыта танина ден бар, но микрон ден бар. Ол микроннағынан оңырығын. Құлабыр ән, білейін, мен хоккоттан әме оңырығын, соққыны күтті шерст бұққыяма нунофил тінден атырыр. Онына олық тонкай микроннас. Бұ баттық примерні тұғынан размерінің оңық болар микронна. Конечно, үшіге шерсті ұмықтар оңырылыр, но бігі шерстіт құлауыр российская шерсті лас болыр. Танината бүлі микроннаға ұлыған болан кені лас болыр. Онтан ұмықтар гене бәйлерін бүлі климаттарғыр, условияларғыр. Хәпті бәр болан кенлер генері чарас боларғыдан баран кенлер хоққону ойын күтті нағашөйді кейрер, оның нағашөй маннық уникарны өлелер тақсалар. Олысы, істен кепсетей болы, Майкута Васильевна, айяқа бұ, айар үләғар, өсі тағаны артығын арылылан әлбәқ оңығу, әлбәқ таңаз, жоны әргені өйереді тұр, оны домақталақ болуынар жоннор, айяқа оны әлбә Бәйен хаға херін, хаға жонығар әлбәқ ехтіндері, ханғаны, хонуны келлері тұрарғар бағарабыд. Мақтау, мақтау. Сақа сатабада суық, кірдіктағаны кеге ұлыста дағаны түхі бағар сағаттан тұтылуға хуық, кеге тұғынан бағар жарықтанар. Әдәріттен әменегер дейлі, олыс әлбәқ әндірейіне жарықтар бағалар бұ аңдайды. Үрдінен оның Майкота Василевна құрдық әме болжағынан жарықтанын бағарар көрәтчілер үтің әлбәқіп болу, әндірейерге әбіккіп болу, бүгінгі беріттен әлбәғі білбіккіп болу. Сақа сатабада суық берігі әйгі WhatsApp нөмірге ағыз 9-14-279 хүрбейкі 6-12 нөмірге әйгі бұ құрдықталанына жанұры білер әбіп болу қатына әлжеттергетің ұйдың, сердің, бігі әқай сүрджет болуңден әтәбет. Кәлер берілерге күрсіққа дері.